أيوة. هكذا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان المطرود الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا بن عبد الله وعلى آله وصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. وبالله التوفيق، اللهم ربنا وفقنا يا رب العالمين. العلم لله لا علم لغيره إلا ما علمتنا. ربي زدنا علما سنكرؤك فلا تنسى. اللهم ربنا افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانظر علينا رحماتك، وذكرنا ما نسينا وما جهلنا يا ذا الجلال والإكرام. Ndi ala mowe ala tanu mowe ba mowe salatuke ala cilani sallallahu alaihi wasallama kala dinya ka annamadi cilani abu nugoni a sebaluma alabo kala moni alu ya bilumini ala dinya kaka moni hereluni alabo kala moye mo nyona lila wati bela denuna kuma milula ala kamilula hadisi milula ala dinya ka amina ka molo alabo kala kala kanake moni aluma dalilule alabo kala kala dinya kaka moni dalilule alabo kala moye mola memba kinge na bela denu fula fe benejani mona na kuma biya nefe silama ya fulila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndi ala benzawa ba ma kala dinya kawe ka monya alabo kala monya alu ya non bi balo no ya kate tala mene koka weleni dunia be nyami kala dinya kanya bo monya alabo kala nubu fana ni be nyami kala dinya ka monya bo alabo kala wolwe gbe ya kala dinya ka ku no ya alabo kala kalo ala na dia mola kuyana kono
ako innamal mu'minuna ikhwatun fasilu baina kawaikum innamal mu'minina awitana mu'minilu da ikhwatun tana silamalwa ikhwatun tana mu'mini bebelwa ikhwatun abebade malele abebade makinele fasilu komin beni ayetuni ka baina kawaikum anyo wace bade nyalula fasilu aylanyalika baina kawaikum anyo wace bade nyalula fasilu ayladanika baina kawaikum anyo wace bade nyalula fasilu aylachinyalika baina kawaikum anyo wace bade nyalula kwa munyo wace bade nyamola da kala dinya kahina mola alabo kala kwa mabu nyongo wala tafaraku kuhali ama falamvala wala tabahadu afana ni akinyongo ya nyoya wala tahasadu hali ami nyombe sewende ya wakunu mimbeni komoni arufeke ibadallah moeke alaba batu jonlo ikiwana ala kaunikum ikiwana akaya malala lo ikiwana mo bebe badi makelene mo edo kine kabo kine amu bedi nyoma fasilipo baina kawaikum amoy monyo wuche badi nyalada komo ka monyo wuche badi nyati mo kabi nyongo mo ki nyonju ya amo ki nyon bese wende ya mba mo kuma bu to bese wende ya wele kabidoni kanya dia mo nyona imala kame ku na kono ako amu yasuduna nasa alama atahum Allahu min fadlihi amu hasiduna amu yasaduna ko jala samulu ayes beswende alikala na samula alama ayemulu beswende yala o alama kwae anyo nyango yala alama ay anyo ju yala alama ay anyo kwani yala alama ay anyo na boya no yala o alama fuma atahu Allah alabana solikela hum fi sabandiyati la femina min fadlihi nyalimu ala fi sabandiyala fondinine inyo ju yala o mami de sabula ebi atu Ibadan ko filma ala na femi do abi ekeli Ibadan ju yala dara ya fe ala na mi do abi Ibadan ko ni yala dara yama ala na bunya mediama ala na buya mediama itafa ala ne itadima kala dinya ka hina mola ala bo kala afa ala nya itadima ala na tadiama o wa komo bu nyongo menga ala chila kwani kafa sallallahu alaihi wasallama ako inali hasada ya kullu ali hasanati kama taakulu nara ali hataba inali hasada awitana besewende yamini ya kullu besewende eduni kala ali hasanati emuni ya nyima ya duna lo kama emuni ya bare bebe dunale kama emuni ya sunduna lo kama emuni ya heyiduna kama emuni ya jaduna kama emuni ya biya bereiduna kama
iya bare bebe beradenu duna lo kama ikunyale mata kuluna yako tawe duni kanyama ala toba alo jarana besewende ya moya bare bebe duna wanyale ma besewende ya adama do ya bare duna tin kala dina ka hina mola ala bo kala ibare susuke besewende ya beradenu ne duna ala dina mo kuna dia ala bo kala mo bi ke ta tuye fanije de no di le koka de no mini fiela no ne tiare ababe sa afale sa kabia no to afana tiamin dola wodun ba uwe wodun mo ni aluba le do manu ne fana wobi fa bebe ki ngamulu mo woche kala dinya kan suti aka mo bala labo kala mo hamibe kala dinya kabela denu no ya alabo kala ala kewe mo kuyana lo akoyina lazina yakuluna amwala liyatama inma yakuluna fi butunihi nara sayaslawna sa'ira ina lazina ala konfama bin nafunyana tena muluda yakuluna mumulu duni kala niwe amwala liyatama yatimanu ya nafura mulu yatimanu fatia duna niwe zulimaun aduna mbe wochelela inama yakuluna tena ko ayeduni kala inama yakuluna tena ayela duni kaniwe nara aytamene menela duna niwe fibutuni he akononulo ay walimi duna niwe ay jatimanu ya nafu duna niwe ko yalo ijana matamene mena iwela duna ikonolo niwe ekile nene duni fone makado jaja ifingbele ma ko kawajila kala dinya kamo kuna dia alabo kala mais moi amura du teye denomini abiani luma do nyatalo moi kuma mi de la nina kafa inale hasada tena pesa wende ya mini yakunu ale kwani eduni kala le hasanati emuni ya nyima ya dunale kama aduna kunyale mata kuluna yako tawe duni kanyamima ala taba alo jarana yala o jarabi ala la hina muha ko besewendi ya bare adama de ya bare be bela de no nyini na le yako yo we lo dian na dena lo dian papa lo mi jani be ke fiu kala de ka kinongo ka kata kasanze kala kata kalo tai mena wala nyamba o bibi ku yalo besewendi ya idunyo ibade mpese wendi ya femi manu ila bese wendi ya femi ya be wotena na obabi ya bese wendi ya femi ya bulo wotena na obabi ala dinya mo hamino ya ala bo kala e maye kamo che dile na fala kamo che mini fiki ya loni la balete atolete ko samuri mini ale na fala ako yasilu ale hasidu khamusa ukubati kabula an yasilu hasuduhu ila almasudi ala yasilu al hasidu ala besewende ale sueli kafe bene khamusa ukubati e jangata lolu ala wela la besewende ko kafe bene kabula an wala ala kula diabi lulu ewe la besewende kuma fe bene dunia ya kabula an ala toro ya ko lulu ewe sila besewende kuma fe bene kabula an kakungo nyinya yasilu hasaduhu jani ala besewende ya bare nana se wate mino ila le masudi a besewende ya funuma kala dinya ka hina mola ala bo kala dinya aya mafa mfuna ya musa ndele oh
kuna dia alabo kala jima fa ko cin kala dina kawe kamonya alabo kala hajuja ko cin kala dina kawe kamonya alabo kala awe ko lulu dunu belen lulu ala wela bese wende kuma fe bene jangata lulu ala wela bese wende kun katere jani fe bene ala bese wende ya bare na nasi abese wende ma fe bene e mumi bese wende ya ko lulu gbe ya ko lulu ala wela kuma fe bese wende ya gbesa wodunu wi ku itamale wodunu wi ku jala jalale wotena na i mumi bese wende ya we wotena na afi mo babu ya bese wende ya fe mi fe wotena o babu aba bese wende ya ajuna juna mi dele ala awaluha adunu juna wa gamu wole jangatale wole hamile hamibelone la yakatu ala hamibelen ba bele le tala kala bese wende kwa ka la yakatu a hami wotetola hami sumide e mu mi bese wende yala e mu mi bese wende yala adare yamawe e mu mi bese wende yala agunya mani we wo mu mi ni we aleta bese wende ya wotena na wo fiun babu okay ale wo bese wende yala dare ya mima chenebo e wo ya dare ya gbe lo fana mi fanga ya bo katimi do wala e kala we chenebo wo ta dare ya we tinanya mima ale wo hamini wo sonjale lo e sia we lo e tina wo lo e toro ya su mafi ele bu ya mafi toro ya komika kala dinya ka hina mola alabo kala afia na windele wasaniha afiana wa musibatun wala masuba kole la yuajiru atale bese wende salala alaiha amasuba huma wala gbere ya kole la yuajiru atale bese wende salala alaiha agbe ya kuma jala jarabi ala la hina mola awe wotoro ya we la bese wende kwaka sadi ala na fanga kwa na kono kafo tila muhammad sallallahu alaihi wasallama kafo wa basiri sabirina alazina iza asabatu musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbih wa rahmah wa ulaika humul muhtadun awe wo mu'minuni we wo mu bebe miluni we ala wulu salala aya masuba watemina ni masuba kala so awe masuba le bese wende kwaka watebe salatanya ado asuna asila ehiyikela ejabola mu nyon ko mi de la we ebia na ko femi ve wotena na wo babu kala dina ka hina mola alabo kala mo hamibe kala dina ka bela den sono ya alabo kala medinu mini elu ko na wo bu nyama filanu ni abati bitu afati ala hina mola ate duni suela mote mu minya yalo ala biani wonyama domini ala diani baleti abana fabu wa babesa fabesa denominator ni wobi onyama londi la akanasi kamili aje kani liala ma liala mi me ala na fa minga kwa na kona kafo ya ayuha lazina amanu astainu bi sabri wa salatin Allah ma sabirina ya ayuha awani malemu aluwe alazina gayalu mulule ma amanu alumuna limani yaka astainu kwa ino ko kwede bi sabri ni sabela wastainu ani ya no ko kwede fana bi salati ni sila siyala in Allah kukoni alo kafo masami ngoni to ala ma sabirina ala ni sabela lulekine dinu luma wobu nyama fana nga sabe toro ya komizini akuna akisabe be ya komizini ala akisabe avec jatimane bani fana sala kafe ya mi fe masili fomu le tableau wo be ba abe ba wo be nyusi la wo be fala doni ve kilo doni tole la boti alema bani fale lo ni die luwo balola
bani fa sani kana fu mi to ko na fu ke wole tani abu lawe aya sawuma kaka we lawe kadinu na fi koma aleki abana fafana na sura kala dinya ka hina mola alabu kala mo kunya be kala dinya ka bela denu sono ya alabu kala dinu to la wobu nyama akasi londi kamili ali alama dinu kawi amidi yana biala aya so ngalo so kono amasache amidi yana bia welo ave lone tase masache fe ko sa alabedi we ka ko we gbala fani mi akana fani be fala sami atasino kuisi mi ala kuisi fala ni alebu noni e waje na ni fe ta aje mbo akoko le ni talo mbo akoko le ya fale we ko ba ko fala la katre fatalo ya ayuha lazina amanu asibiri ayamade maili sabe faina wa yalo masanu do alama sabirina ala ni sabe la lulekine isabe ya tore ya kuluma ijuli tore ya misiri laniwe ku isabe ya tore ya luma ikwani ya balu tore ya minusi laniwe ku isabe wo tore ya luma ina la ku yalo kafa masamindo ala ma sabirina ala ni sabe la lule dinga kino yala o yarabi ala la hina mura bawon nata ni e bese wende yela adunu on dara ya mino wolo ala wo dara ya tinya kababu ale buta nata wele ila wele iwi ya wele wodunu ya ku e ala asroni wodunu ko wodunu taibu lo abulo tonefo awo me adunu bili wotani ake wotina na badan dara ya tinya iti kunche dunu ko kine i ala madi ala itadima amu nyongo mi dela we kala dinya ka hina mola ala bukale woke dinu wi nyale kaniwe kata masate ya da makongo mululani dala wuka dala kani ana ye mingala ko edi ko nani masate ko na fe ka ye na fe ka kuma fe mululani dala wulu balagba fula kwa ya la siko ala kalima atoni wokole ma masache o abebe awo fana ni jiu ma kabo palela kana kuru kono wo be ali dinu yena ka edi mi de keni ay mi de kumala ay mi de nyo makekela ako mi ne nani ko afe ko ileje mbo ale mina masache ko abe atunyi enna alu mala nani mi ya mina kala dinya ka hina mola alabu kala asibiri fa inna allaha ma'a sabirina madeli sabe fa inna allaha isabe ya tore ya kuluma fa inna allaha isabe ya gbe ya kuluma fa inna allaha yalo kafo masanu ngoni to ala ma'a sabirina ala ni sabe la lulekine dununa namingala akana kanva masasu va masa nani nife ini abenya wene dinu minani yatima ne yatima nele ini abenya wene ni yatima ne yatima nele mabe fa mate dunya lo butu fate dunya lo butu maninva abela denuna sayakala avene kinto yatima bete yatima ya duma falaysa ahadu muki kwanite ala ahali abi mvadungulu la yarhamu kafo mumindi beseka hina ni ne yatima numina na yatima ya sabula mvana mamuse maya family lulo mva masa kafo mumindi bese kahina ne fananina na yatima ya sabula va masa nani fo ini yalo kafo ne dinenu mini yatima hune yatima nule jitu
nani bi endaka nani le va masabara li tarham nafele jani ihena ne dini mumina watasaddaqi anifanani salaka bobi ne dini mumina wa mukan anifanani imaradike ipilasi alike ni ne dini mumina endaka ele va masaya pale kono ya va masa nani fe idinya ihenana salaka bona fatiamu iladu aunina tutiamu nizabula na hajibu yemine weleni tutiamu wabekala iladu nilikani nejatimanu mina min bakima kabo totonula tutiamu na iniya demayalu ale duni mingala ale bana duni la wabekala duni tonula boma eni de ya masili fani kwemulu ye ay wulu dembolo ne wobiangana ijo imbia imusolu fe gbadala mbe barakala imusolu fe gbadala ye suma domulu bola ko sane wulu du sokado eni kama sone mini yatima ne yatima ne lo fakiru bana ne falile sitenye fangatena bamasa nani fe hajumina hajulewe Vamasa nani fe kumi gula welewe idinya ihenana imakoto isalaka bona inomia ifiolo ya imbia emusu fe gbadara kala dinya kahina mola alabo kala neka wuri ya bara wula neka wuri ya fono lo ko wula dembe tula wala awe bana dunina ayadu ni totomulu we bako wobe ka ay wula nama wo ka ne wodo ali bana fani muluko ay wulu dombo wobe ka ne wodo kala dina ka hina mola alabo kala mo hamiya be kala dina ka bela denu no ya alabo kala va masa ko dinunya abe Allah abe mbi yakumame abe wana fe kaminge komi be na ko kibia gbadala ya ngati biala ya wa mi loye ne la ngati bia ya fe kima fe wateni wa komi loye na ndena na wo kula bola bene ima mafo ne ti da mi mafie fe bene yakulo ebe ka nyami ma lukono ebe ka bi mi ma ngati mi ateni kala dina kahina mola alabu kala ya ayuha anjima lemu aluwe alazina ngayalu mulule ma amanu nuni alumulu nafaniwe la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah astainu kwa muno kokwede bi saburi ninona sabielele wa salati aniselile فإن الله كيالو كفا مسامينو على ما صابرين على نكسبيلا ولكو كيما على نسبيلا ولكو كيما إسابيا يا ترى يكما على ميزي تيانا وايمالو كولا بانكا تيكانيامي ما يبتو كلاما ولا كفا بعد ما اتودي مساتي akana na fani je ma fe dinu ma fe butu tienda no akana na binu sio londi la dinu bini e kono lo kula kaldo hena bala katimi fono usisi ni abe dida ka fo mulafa abe babi mado fono lo kodia e fono lo kula masate nani asu ya wodi ngale dia jati mone kala dina ka hina mola alabo kala akadinu mafie kama fie akaki abe naya ala dinya e hina mola alabo kala dinya kala ka mo ko ko den lale alabo kala akadinu ki abe naya dinu fana kanna ako dinu nya abi kala mo ami de kala abi hina be duna katimi jati manile ngati lo miala ala le koson vana henati la ala le koson vana ngati demena ala le koson na fele
i bogba la ya wodo we kala i nana pale jele kono ya i kenve pale kono ya i kembu fe na bare ka biro kono ya na du ni ka wati we sila wodo we kala i na yi suma bianguma be bare mesanu mulu mako we biala wodo we ka i na ni ki bia wula i wulu ke be ka tamata mala kata di ya mino lele kete ngo na fe yi kengole kuma lo sunya duma kala dinya ka hina mola alabu kala ala na fa minga kafa ala abe mu bi ala pilasi mina e biya ne wala wa kuma agu kuma mingo wele e ka di dunyo pese wendi ala ako we mawe ako amu yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi e made malu kwa e mulu bese wendi ala alama ay mulu bese wendi ala mindelo alama fuma atahum Allahu alabana salikalahu alana ma imoni bunyo sala femina min fadlihi kabo ala fi sabande yalo ibadan bese wendi ibadan kwani ala binde kwaso ala na bunya mindiam ala le dunya dia wo pilasi le tabitu kadi dinuma ja masache ya premier ministre miye wo ko di ani de wonya dinungo ya ni wonya katimi afeta fa kadi no miye e andi yala wo fana winu na we kilasi na ala dina e Muhammad no ya ala bo kala mo kunya kinge na be kala dina kabela den no ya ala bo kala innal hasidu abitana bese wende de tamana alenata tamana zawali namati alenna mache wala natala wate bela denuna anal masude ka abese wende ya fuma dara yami ya abese wende ya fuma e mo mi di bese wende ya we dara yami wotibe wo dara ya tinya nyanyama ali la wo pilanele i wila wo pilanya nyinele pour que atuno dara yami no ko dara ya tinya akaka bunya susu le ko bunya le tinya moni alu ha na fa kamin ko bito ibiati bade ko mi ko bunya we tinya abulo wala ma adara ya we tinya abulo ni adara ya wo do katinya wala ma ni abunya wakatinya wole kati le tala danuna moni alu ibiani bade mi ko ni wejo ko bunya mi abu ko abunya we tinya ibiani bade ko we ko dara ya mi abu ko dara ya we tinya jala sam ele tadara wuta dara ya wotinye we wole ketile makola nyala mebe salama ya kimena abadondo iwi kibla na woto wotinyele fambe abeta matamala mo afa kisa do kanyino abada guje gwela be ikawolo na wogu mambo ya to kamine jama wolo abu ketele wona foda miawo endia wona family ka amate bunongwa amo mo bi odokine ala ko we makuya na ako fasili ho silama be bade makimbe fasili ho mimbe di kwaila nyalike be na kawaikum anu woche bade nyalya ayedina ayela danike be na kawaikum anu woche bade nyalya yara o jarabi ala lahina muha masache ya premier ministre we awi nyale kadi ne bitu kala sena dinu ya kunya we tinya nyanya ma mejani masache de on bia pilasi wala na kuma afọ ngane de ko masache na be mva masabe mindia ninye idinya indombilasi ko mi na ne jolo mi no wala dia ninye ba masa kwanya be ngugu na pilasi mi kiekela inye ngati biala wo pilasi lela ni idinya ni bia pilasi wala ala dinya hina mola ala bo kala mo hamibe kala dinya kabela denu mola ala bo kala inal hasadu tana besawende de tamana besawende we natali kala zawali naamati besawende nama e wochele natala wate bela debuna anali masudi kaba besawende ya fumu yala o jarabi
ala la hina muha wa amu ti ma lo ti so ebi bia Ibadan ko abu nyama ebi bia la Ibadan ko adara nyama ebi bia la Ibadan ko asalama yama ala na mudia eni ala li no na wo ba ala le na dia ma wo e madinya ala la to ma we na be se wende ni ala gbe ala jele ka amadinya ala la to le ma ala na kofia e wo mangutu ala mangutu lo be se wende ajo na mi dele an mangutu ala kala ala mangutu lo wala tese lo tara di kenyala ana lo tara di katini kele afiana ala fanani e jambale kala a lo tara di lo ata telena a lo tara di bese wende kofia we wa dunu no kabia ala mangutu lo kala dina kaje na moni alula ala bu kala ha ma ku mene adini be ya to sambe wi mo fe ya mo ku nya be kala dina kabela den sono ya ala bu kala me me ko ngomo ya mena ke ni mo ka kamena kle o we kala amu mo bi ko nu bi aka o ka nanya ye ko samo ya mena be be ke o bi we kala mo be se ka continue ke bi ko ne jolo mi ne sante sama me samba ngami ye wele be wo na fi do mo ha mi ya be kala dina kabela den sono ya ala bu kala hajuji akoti on kala dina ka we ke mo ne ala bu kala wo kenyama aywa bese wende mini ami masache ya premier ministre mini ni bitu awi nyaale kanini kala sena pour que dinu ye pilasi mina e wo pilasi tini de o be na la so awe dinu ya masache ko so kota abanya portal awe do ya masache ko kota o we kala abe adagu jagbela ama ka to woduma e ko jate sila wobu nyama na ko ngomo anya na ke ko sambe wi mo fe ya na we fa ni woni mo kaka nya na wo de we kala amu bi ko ni bi akwaka ruke na lo ka fo mo ya nya na e ni mo do ta nya na wo we kala mo be sala lo la o ka mo wati be ko no kala dinya ka hina mo la ala bu kala ko kuma fo tele ku ke kuma anya mo hamiya be ala be no ya wo kenyama mba masa ya premier ministre wo bitu aba si kamili amalo e minge afana malo bitu e minfo loni la akawi wo ka masa chebe ale fiela nu dinu ki kabia chila dindiadi abi wi la le kata dinu ko wo dindiadi atimani kata dinu suyo akwa be nade ni manininga ala dinya hina mola ala bo kala ako dinu ya awe ini nyawe ne minano nasihu ne wani nyimati lelo laka kalo ile dinu mina awe mini ya gbeni ne fefe laka kalo ile dinu mina inyawe nani nasio nani ni ne lalili lalele ni laka ele di lumina nani la ni di alelo ni kitu malo na lalili la yako ni fana mi tu malo na lalili fana na yako me kwani alo ini kafo ne mi no nasibu ne wani ni matile lo laka kalo ele di lumina muna fe tinyali la e kuma mo nya teni mi di agbe ni ne kalula e mi vola woni mi asisi lo wote suki ibaya wi ya fala lelelele emi mva ni we kabia woni asisi lo ta wote sukini ala do kilo akisisi ko no kulo ala kilo akijatelo akalo ibirima kala dinya ka hina mola ala bo kala mo hamiya be kala dinya ka abela den sono ya ala bo kala hajuji akoti on ka ala dinya ka we ka mo nya ala bo kala okay ala kalima dinu betula wobi na mako dinu nya abe mo ni masacheti balole la ni bi yakukoka oh akatele tinyali kala dinya ka hina mola alabo kala dinu ndia ni ndanya
إنما المؤمنون تنا مؤمنين إخوة أبدا ما كلنا لو فاسنه من بني آيلا نيك بين أكوايكم أنو تبدي الله ولا تفارقوا وحلموا ما فرم فلا فاسنه من بني أموك كينه وكلام ولا نيك بين أكوايكم مونيو تبدي الله ولا تبغضوا أموكينو بويا نونا ولا تحسدوا أموكينو بسوينيا ولا تجاسسوا أموكينو فسبو ولا تدابروا أموكينو كتوفدا وكونوا من بنيكم ونالويك عباد الله مويك على بابا تجونل إكوانا على كونكم أكوانا موكنا مليالا لولو إكوانا mo be bade makelene mo dona kine mo bola kine mo ya nafa welo mo ya bunya welo wa ile wa fa ku bade we dara ya kizo ibi sena woto wotinyene e masaki la kalali e do wa ya wa tebe bi ninga nunji alala e made maleni e tanate e ala yakodi ani nenye e fefe fanu wa dala be wiya ni asisi lo woni wote sukiri abe boye ta bade to tinyo da mi be dara ya kinzuela mo ta fe kawoje wo dara yalo mi be madia kinzuela mo ta fe kawoje wo madia wolo mi be bunya kinzuela mo ta fe kawoje bunya wolo mi de kan wa yallo imu mi ngo ni woti nona ni ala li nona kala dinya ka hina mola ala bo kala mo hamiya be ala dinya be la den sono ya ala bo kala ata ni ale kanini kata de nusio awe masache awe dini nani fe masache na kuma dile fanya mo na ala balu lo yakulo nani na faka wele nyajida yanyai bawo idiani biebielenye ebe binu no kamado abi idiani biebielenye ndafe ibare mina ndafe yabare wetinye me adama do tunalo to susu kwana ko we mawe wa laysa lilisani ila ma sa'awana sa'ahu sawfa yura wa ko mi yema vamadu nafunyana laysa foi kwani de lilisani foi berete moninya ila ma ko fene salati te moni ma sa'a moni yeni barala wa ana sa'ahu sawfa yura wako ninga nyanya mabite sinita yura ekati bare nojina ekati alona eti bare suvina ali jaza miji sale amali moni salawa miji sale amali ewe dara ya susu ibelo miji sale amali ewe kula ton susu ichiana miji sale amali ebu ya bare da suhelo ya katebi ali salawa nyalema yala o jarabi ala lahina mura waka nyama ako dinu nya be milia bebiele na nani ne idiani ne na fele miladi idinya itu ma la ndani kan moni va masati balo ne la yako ko kan yako ne be bia lo bola masati era ni ati nyamila nyaka bi ko una fe nyaka bi ko wiyande nyaka bi ko gbana nyaka bi ko wallahi billahi ta'ala abase ko kade abi yakoni be go yada ne masache ne fela nu ne abate ya fate ale nani adaji maninu ne la abe to we lo abe ngase masache ya bu masache ba gbena atate ni kadinu hami katimi dinu kwanya be masache ana afunya di ko ne mi de ko kala ti jo ya fanya na wo we ka no ko dabia ko masache ko idasumayo bola ku idasumaya toro la katini ko fe ke ni okuti jalo kula donc ku we ka kumala idasumayo nala akoka watebe ala ko ba toro ko wi ya ko dini ba ku ne fefe ya ko be ani be la mani bi
so ne nani kana ka wele nyajira ya bare kana na tinye ihe na mo belela ba o fiela nuni le re tinye lila kama e fiela nuni le mo kale nani nyani donc le ka kumala bitu masa tienye ne na pila miye na ngete we nyajira ni iwo kesa ya bare na sabati nyamima e le ka kumala masa tienye wo de we kala ibrela igara kanoni igasima panana na masa tiema amutu mala kuma mina de ala dinya na mola ala bo kala wa ko mi dinya la tolo weleni leisa foi ni konite lilisani foi te moni nye jazale dunia ni kiyama ilama mafala moni salafi lilosa ibe mi barala wana saho sawfa yura wakoni ngamenya nyama bitesinite yura ekati bare nonyena itibe ka bare mina ekati bare nonyena isala ya la dojo ala kadi komunika ya bare no itika ke bare susu wallahi isala ya la ni nona nyali kala tite isala ya la ni nona bobi e tite fana isala ya la bu abe sala ya la bu alijaza umiji zal amani alijaza moni sarawa miji zal amani ebu ya bare suyo ebe salami yibe miji zal amani ebu ya bare suyo kala dina kahina mola alabu ka amana na okuma fo dinu nyawe aye le ka kumala masa tiene nina nda pila mizu ya kadima welewe ebe ka kuma masa chenye ibrobi gara haketo idasuma kana nake atorola woka nake sabule yakote eguyanye ibare mino ni yabare kana tini nena ni nanda dani mi kamizola kadima welewe masa che ya premier ministre wele dali ni wodila denu mawe denu kwa nyabe awe mva balika mbe wome wo ibalika awe be ka kuma bito ngete mbule kan gala ndasuma kala ne fiela nu ne tie sokono ndi o mo la fita sokono mbeke fe o fato sokono komi na bi osila ngo wolo ko komi wo torola ala ngete nyali la wo komale ina fate mi ba mbebe tani abe wo ko ngete akate kala dinya ka hina mola ala bo kala ali jaza umiji zal amali newe fani kwani ile moni yalo ebe salami biolo mi jizal amali ebe daraya mi tiana mi jizal amali ebe kulato mi vanani koka ala biolo mi jizal amali abu ya bare suro leisa lilisani ila masaa wa anasahu sawfa yura iba katimi ala kati salatimo akwani ngamenya ya makati jelo na ekati jelo na fia kadi adani ya dunia ya ni febene jani na nasikia ana ba minda woku mafa denunya ana we ka buile fanani bili kada masa che suyo kwatu palela winafe alamu makoto enal munafikina fi darki la asfali minanar ala kwa wele koso munafienu de fi darki la asfal fuiteni ala wasa munafiya yakulo fi darki la asfali fi darki mafonge ti abiala jana madinyele lo ala asfali mikani adinye kwese tale ngati abiala welo kada tunkene wele na ala nafala munafiya yakulo tinyeli la kama teni badima uwoche abe tala be buila abe ti le fe abe ta kata kuma ile fe ele ko hon ko nyu ne buye ni ele bu ka be hala ngudi anyo ne bu ni ele bu ka be ala la mi bu ne fe ati fe a dunia kala dunia kamo sutara kamo hiyabu alabu kala dinu buye na ame abuye nya le kan iwe bilibili kata masa cheso abe mba masa mva ele mingo ko elele bela hinana
ele mingo ku kamo moye ku buisi aveko moni ya fela nuti ko le mani moti balula ado aba sawo kilo bi va masa ko ka sawo kana ko fe ya ku ma jo na jo ko ne fe ko nde sa be fo la ko nyinga fo na be fo ko agbe ya tele ha ko kuinoni kati va masa kwa fe ko aje yi fe pale kwa ne ya ko fe ra le fe to ndani ne va masa ndani kata ambia ko ka ba lo biala pour que nalo na mili ya no ba ikamu osusu ye biola ko ikamu osusu ye biola ko aha nani wolo nani kadi nu ndo mi sufunya akoko iko kuinoni kati mi kusima bola kuweka kumala kwa we inani weka kumala ku ida suma ya torola va masa kukina sale dinu ya kolo inale weka kumala yala sa inale weka kumala kati ya na wa bidu amina katere ale wa fo dinu nyewe weka kuma masa chefe ibibi gala ida suma kana masa che toro wodo weka akani ngbe kila bo bare ale buye kwa le ta fa masa che ne dinu na sa akunya kunoni ya mafia yala kwesi inale fo weka kumala ni aka ja bibi na nuna yalo awe makafa na kuma mi ba ni tunyele oni ya atinyalila kala dinya kahina mola alabo kala mo hamiyabe kala dinya kabela den sono ya alabo kala masache woka korosila kuma wokwaka mo kunyabe alabe noya wa laysa lilisani ila masaa wa anasahu sawfa yura wa umiyalon famadu nafunyana leisa foi kwani de lilisan foi barete dila lilisan foi kulaton fanate la lilisan moni kinye na kwaka ila mafala kadi salafenela saa iwe mimbarala wana saho sawfa yura akwani ngamenyana ma bitesinite yura ikati bare no yina ikati alo anjo ite bara mina kati jesu lona kala dinya kahi na mola alabo kala va masa na okuli la kwesila ama me doni ka wate kase abe sama biala de non koko e la kwesili biwe mabito de non malo ale fanani ani premier ministre mi die kumala niwe kafo ko weta kata va president metie kumala no kafo ko weta kata kumagbefo masa chene mi aleta ko contre la de noto kalama anani aje anani mo bebe ya sawula lelo tinyalila na mo matene mu mini ya sawula ni mawelu tinyalila na tene agbe belela do na fo tinyalila kala dinya kahina mola alabo kala ebi badon ko fe adara yama ebi badon ko abu nyama yawiye na watebe aino fola ayeji ainona ay kuma nyonve abani gbenu diara anona mi josu ko no wote sukini ko duniya ta nyefa wala duniya ka de ta nyefa wala di adulu ka mobile da mota anda sala ka bodia mive mulu kani no ka wakata sala ka bo wulu fe miliya fete sukini fe sala ka wadi tedi amula de amo minge amo mu budu kina amo bokine mulu kete okuma fa ni wo ay min fa dara fe woni ko ne ta fete sukini afoto mulu nya wulu wonya ko ne ko ka wala ko duniya kete be na amo ne alu duniya be de obuma amoti miliya gbe inonya mo silama ya mi no ni mo bia ni mo mi di ko wona ta mo mu te wulu miliya gbe ne te kalu nyona imaya na silama ya tula dingi amino hante wodi mi ale no foi mabala fo kato la koka ajili mafawo ko biko ana sene nya jele ne ma nuni alu mo we mo ta ko mi dala da nule latiana mine mulule we faki salanga wule do mule ni we mine do mule ni mo je ko nyate kafa ala silama ya ala gulebu ala la ko ko dana
kala dinya ka hina mola alabo kala amba amo chemi akula ba mafega abia nyale kanini dinu ko alaba so bunyamina alaba hina do masachelo masache fanani ba ta kabia o pilasila ja wodi ya nindanye wa ni toro la kono kase ni toro ko be dawo dinu na naminga sumano kadi alo bitu ana kuma damia la welo va masanya ani va masa kuma damia nyombe koro adoka bibi agala dinu ko kwala bibi na agale la diko agba president me ta fanyene kwada sumami bala we masa toro la adoka faka masa toro ya ko dinu si ana wolo e yala wa bibi agala welo kwada sumaka na boka kan va masaka va president ki wo fanani le ta fo masa chene fanani ko dinu ya nyoni lo ku dasuma ya toro la ku bugo kasa ya toro la donc ko ale si da fe kwa bibi anu na welo hakoto ko suma kana da mi masa le dule ati safu va masa na dinu ya welo bitu ba bibi adora kai kumala ana kuna fi wala Allah akbar ave na chena min vane dinu mi akolo tunyele mbanya ye kala dinya ka hina mola alabo kala awe wako glatala abasimbo ajole nena hinala ati lafi lo wolo nena tala kabiambe kambe kala ati efinvi no wolo nena tala kabiambe kambe kala ala dinya hina mola alabo kala wa laysa lilisani ila masaa wa anasahu sawfa yura wa komiyeno nafunyana laysa foyta lilisani foy koninde moni jazale minge ila ma foyte moni salale ala do ila ma mafala moni sala felela saa moni we min barala wa anasahu sawfa yura akamenya nyama yura ikatibare nojena ikawusu bo yatinya lilo nyama kukatibare nojena jo ikamme yatinya lilo nyama madema ikatibare nojena ikati alo na tie ko mima anya ya la nyana ala fana nyai la jo yatinya ni mima suwe kola do wula ni bekala ebi sengu ka ya tinyeli ne muna fe ya mata mawule tinyeli ko ta mawule jama kunga nyono ko ta mawule wiya e meleda elele beta ko kalam kwala nyai lojo isala fana we alabe ba masako wula be ngalo ngate dinomi akumi atebe ana tiki ni tifia ka wolo ti saba ka wolo ste dinuna ko sila dinu ko ni be ka kuma kota ababu bi adala dinu we kwa ye no ale premier ministre gu ale gu be imadona masachela ebe mafunyana dinu mi na anu ni lelo ikama nyenyi na dinu mi akoma ndiya ala dinya hina mola alabo kala bese wende ataku kanyale ni tamana zawaluna amati ale nama mi emu mi di bese wende yara nama mi woti biolo ale wonna matinya ewe natala wate belade nula ho analma suhudi kaba bese wende yafoma darami abadon biolo weti nyami ma ewe nyamina gbiya mi abadon biolo weti nyami ma ewe nyamina wate belade nula wo daraya ni wo bunya tinyete nyami ma ale wo data ele we natala wate be analma suhudi kaba bese wende yafoma haliya mi ya bese wende biolo ale haliya we tinya nyami ma ewe haliya tinya ewe natala wate belade nula analma suhudi kaba bese wende yafoma bunya mi badono alale madama ina menge ila susinyanele bese wende nyono susinyanela te bese wende nyono musoni nde bese wende nyono nyangote dunu ya leku ate jigira kabo dunu mina ada dunu wotawe kokomike wote nakala ikalo dunu futalo ila sunitele
ibadon mi adara ya tinya kula we ila suni tere ibadon mi abunya tinya kula we hakato kwa abunya tinya dara ya mi abuno halika ko beke ila hamiwe ya sonjawe wallahi wotina na ibadon ya bunya wotinya la kababu bunya ni ibadon amote bunyongo fasilihu baina kawaikum ala na mi va wele amwela nyalika baina kawaikum amwela danika baina kawaikum amwela danika baina kawaikum anyo woche bade nyahula wala tafaraku halimu mafarambala wakunu min bani kwa monya alu yekekine moye nafasi la mina welewe moye dara ya sela mina welewe wakunu kwa monya alu yeke badallah moye kala batu jonule ikiwa na hala kaunikum akiwa na akenya mali ala lo ikiwa na abe bade makelele aye dokine aye bokine nafaka eswela wewa tonomi aya nini na we swela wewa wakati nyonko tamauda kati nyonko tinyeli ukamva uda kati nyonko tinyeli nyono jasi ula fawudia afaki sawoba wetani abalo na kafo mimi bunya ni nzo yadingi amedia he woto otinyedi atebe fanfa abulo fo wata bunya nusu ya jolo media wejo akaje lungi ne bwalo wala matiki wala masuki kata jo kata abaloke dia bewo dingiama kaba do mwangu tu jasida ni awunya aha ne ko ni ne ma fo bitu sa ne mi ma bitu ebe ba wo mwangu tu jasi wo bela ni wo ebi ba de magbu ya wo dingia dia bitu aha wele kete ele mandi anu ne ye dara ya mi ba de wo kete wo do nu ne ele bia ala do makiyeke elenye ana akiyeke aminye ewe dole amate bunyongo ina minga wale takiki ne yalasi yalali kaka mimvanye wofanye wa wote kade okabi nongo wote kade mo bi no mangu tutinyela ala dina hina mola ala bokala masache ya va president na ko minga welewo abe ka kuma fo de nonye nyagwema kaje ke yo ewela de ale aba ado ta kuma ko fa na kwajema ka fo masache ne masache wo fa na biala de no contrôla kuma wo koso dinu ko na fi nu obi ma bitu wa ale malo ko kimbe miye masache ko bitu abi kama nyanyi na dinu mi akuma masache fana na pila min dala alamu makoto masache na pila min da dinu to ma o fana ni mo fa ale nyegbeke masache na ata pila wezuila me masache ya pila wezuila do mi vana wono kana fana ale va president fana ni alaba ale wuna fe chenu alaba ala tundu kala bo ata ndia matama dia masache be lettere di sebe la kanoni kabia enveloppe kono ka fiela ni gomingi ka lettere ta kadama lettere mini amia isi na sukoka na masaya su wota isi wokoka ita lettere mini na so family so ko kaya no ni we ka dingi alo ki ko hin mo ni le be ta ye ki ne ki ko hin ita lettere min di ama kwa ye lettere min va na jabila na ma ku ale ni ko na jabi ko ni kala dina ka hina mola ala bo kala ebe ki talo yalo ala nyaila madema ebe ka mingala yalo ala nyaila madema ebe ka koko fala yalo ala nyaila me hali be kabu ko ni ala kalu ko wala he foitila kala ala lomoni alu ko ala bo kala le terewe mi anya ka ni dinumbo kaje va masaya su kwaka kasu buida mia kata su fa ufe dinu sunya la sofa wudingi alo anya la sofa wudingi akwaka abe ale va president kiumi ni fana ni abaje na fana ebo asia fala nata kana kikumbe dinone sofa wasi akwaka ana de unje mingala fana fani je ye minga fiela nu ye na kwatuni asini masache aso kwaka la ilaha illallah wo fana ka anni to toro kwatuni katimi toro yakube dana akalla ko na bitu ko ekuma mi wa masache ne
masake ta tu malo la akumala ane fe miliya male ko kadinu mi gbe wala makako ke dinu mina bini kwa tuni ale we don wala ye masake asini masake aso kwa ka ebe milu fete falambu ma di ala ka son to torako aha ko mi ka bese wende la jo wala ko mi ka bese wende la wala ala dinya e mo hamino ya ala be okala ale gami ba belebele sonja ba belebele toreya ba belebele nima gbere ba belebele wele kala ale wele dunu lani bese wende kuma la yakati wo toroya te bana wo hamite bana la yakati wo hamite tora la yakati wo toroya te bana la yakati wo sonja fana wo te bana wodunu wele bese wende kuma etamala le su ani telewi ala ni sobema yala o yarabi ala mota bese wende yamima dunu mi bese wende ku toro yami yaku hadi taku beke atiji dunu do tani abi nata mi manata wote mafala kala dinya ka hina mola alabo kala donye nyami ngani abio asini so wo kwa kakotunu ka ani to torakon yake neko wonva masa ko ka denomina de wole sini aso kwa kanya ana we ka fela nuna lele kabu ki anya kala do anya kumuni wo manyini gala itate me ni de ni samba masa aso kwa kakotunu le dinu mido ni mele tolire de iseni sumi ngokadi de ukanya wala be ine la ni ala ni senji asumi ngokale teno teni sumi ti manela jia ame mva masale na sudi ama kaba kale tere di male tere fe tenia kuneta kata le tere malo asofa ufeyam ana we ka le tere opposite dinu wala abe anata ma no mulu yakobulu tabe ibaya nafa kumino jo nafa anya kumino ngode omeni ngo mwina fiere nafa anya kumino jo ngo kalamandere dinu mine bayini va masana netere mi ndo abulo ni afa ni anya ni ko ina letere di nele makuneta kata malo wede tani ni ka kobe kun ka je ka wo letere ti le ka je masache asuko ka abaje mandia dia ni nuna va masafa wa ikiti alena atate letere nele kan kata ne ile ne se letere sura mi malo ma munafi ewe ngama kwa na kono kafo wa laysa lilisani ila masaa wa anasahu sawfa yura foi sarate dia moni ma ilama foi midarite dia moni ma ilama foi kulato fanatela moni ka ilama mafala moni salafine la saa moni be min barela wa anasahu sawfa yura isi bitu pere akwani ngame nyanya ma yura ekati bare nojena ibare mina alakati sala salamina ekati we sala jena idare amino alakati sala salamina ekati we sala jena imafa hali de ma presi jumido imi ndibilo tamala we imi wuna fe tamala imi wuya fa tamawula ni imi tinyali tamawula ni we isi pere halima presi salami ala do inya kadima akada adu ya Allah ya rabbi kala dinya ka hina mola ala bo kala ala kalima ana le tewe posila bitu fe la nuna timani kwandele kan kata le tere malo dinu ka awalo ka ala jin ka bo so ka asi masache ya so ka ata tele le tere malo dia dinu bi lo ko bitu kasila anda tendanda amba masanyidi mva masabe le tere dima kone na ka le tere malo mbena le tere wele malo dia chedo mi be ni binga si ala kotu ndada fa masache nyedi ndate ndanda nyedi esi ana masache nye esi ana masache kalwe sifana bale be na de aleki wofi agoche atati adanda ati le tere wele mianya kani masache kalwe si wobi oni butuni muna fie ya ma
kabui pili kata sofa wulu ya da kongo wulu fanen be aya jinwo dala kala abe dona fen kono wulu fanen be fen da tu ana la trewe di da sofa wulu ma abe he ay le tremi miaki masache ko ne nakana ka le tre di ama ay ko ay ajabidi ale fana malo ko min sebeni le trelo dunia kanya suye eto tu baden ko yako dare ya mive ku wetinya wetena tinyela yako bunya mive ku wetinya bunya wetena tinyela alale na diama alale na kanya italo ha itije biya kulo ebiaye kala dinya ka hina mola alabu kala bawe be sabitu ala mi ali dala biya ne kulo we ala tatu lo we kini yako kakoni ya dara ya miva ya bese wendi ya la dara ya miva we ya nyango ya la dara ya miva wa halika kubeke ila nyango ya wote na wote nyala kababu letere we miani kadi sofa uma letere mi mia aya kala sofa una letere we miala minze be nya kwaka wele letere ko ni masa chelebo kana kadi sofa uma we sebe ni wala sabatini letere we dala kani ka letere de mbo letere kono ka letere we le dala ka kakala minde sebeni letere kono ako akitulu ay falike mahu mola ja mu'minani bihe mu'minani ka letere minewe ile ko kadi alu sefaluma fatu wabeka ayna oni ne masachele birasihe woti mokune makoye letere mu'mina letere dila maniwe ay letere maloba kunto aya bia bolo kono wala ma aya bia foni kono kala se ne masache buro makoye letere tala kunela we sebeni ne letere kono akitulu ay falike mahu ay mufaja mu'minina ni yobihe mu'minani letere mine ay watifa ala mu makoto mu'minani letere la yafa moto sebeni da kono fakane ko mu'min tani letere ngete letere min dani amani mu'minina ni letere mi do ayati mi ayakunta wala ayala na ne masache mako yakuna wele fani ale premier ministre fanane ko kuma min zabeni letere do ba masabu wele no ba masako ko kikunta letere wele dini die fiela no ma atata amalodia afana be gwira bilibili ka fiela no nya to nyango ya sabula bese wende ya sabula ju ya sabula ibaye ibiati baden kwa dara ya fe midelo itwala itije bia kulo alale na bia bunya mi abe alale na dia we ko se na afala kafo alijasa umiji zale amali ebe ko ikuna dunia ni kiyama miji zale amali ebu ya bare sulelo ebe dara ya mi yidoro miji zale amali ebu ya bare sulelo ebe bunya mi biro mi ji zale amani ebu ya bare sulelo letere wole miani kaji amasa che kango sila be kokuma mi sebeni letere kono wokuma lele so yakodi ale bute ni lani wole kabu fi afivi awe ende ne mana letere madine made letere dini mu mi ma ati lweni de siakuna wa mva na mi awela nani alo mva masa madine ma ana dia wema wulu kwa nu makoto wala mva masa na fala ko mu mi na letere do anundo eledo nani letere kwe kumala siya ya aya kundi aido kasula asika wana we ba be aye bitu kulu tabia mena foka foka mia ana we ka fola amu nyeti mani abe amia aya mi mbongwe mana kambo mina ale nani letere la akuntala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd premier ministre miya nyale kanini kakuntala abeto dinu senajila afe bunyami dinu bi afe wetini amatini
ibaye nakuma bu ya minga lele teni e biati badon ko adara ya fe mi dero itala madi ay tadima ali jazaw ebe ko yi tiana dunya ni kiyama mi jizal amali e bu ya bare suhira ebe kula ton susu ikala buro jizal amali e bu ya bare suhira wa laysa lilisani la masaa wa anasahu sawfa yura. Okay, premier ministre Massache Kangwesi a balade kunta ala bitu sa. Okay, fela ningewe le kalabi ni die mima fela nu wole fana yeni kawoki woki ona abe letere lala Massache Kangwesi kunwo kwa kabitu Massache ya va president kunwo kwa ka kuntonu kwa ka kota itamindi Massache ma ko kuma mindi letere kono kwa letere jabilewe kwa natia anabia letere kono ko mumi natia letere duna mobulo ko kawoku woti kuntala fela nuna alba yene kafo jaja alefeti afa ko lela wajina posila ngo alale na posila kala dina kamo posi kamo bo mo tor ya kululu alabo kala ana be ka kuntale ki kwasi ale ko bilibili kata di Masachema va Masache na je minga ki wi fe kallo ana wi minga kallo ka fa nje natoye ama fa esu ka enala kumbe la do kana wolo kana ka kunwedi Masachema na kunwele na kaye a premier ministre kunetoni ka fitina katimi adanka premier ministre kumina sa mingono di ndo na letre di lema ana ka di mi kuntoni akwa mva masaka ni nyina sia kuna ni changale kangbasi ebe nyabelo fala nyaya buna ani changale kangbasi ka letre miana ko wina wiyale fola kuna letre di amale ko ne tadi alele ma ko ta letre malo ko ne masiba letre suwo malo ma alebe letre miala kata malo va masa kwa bia ale mi ndobe sa malo ma alala ado wa malo fiu kala dina kahina mola alabo kala muhammad ya be kala dina kabela de sono ya alabo kala va masa jele na la yene ka fa premier ministre mini mo bebe tite akawala kuna kabiyo kawala afana kaye bitu denomi ni fana nene dini mbanzante afana kabiyo kawala kaw fana la kungo ane denu fana ni ka aya bare continue ka bare da miako bare nyakuma fuito ba bare la kala dina ka hina mola alabo kala me jan e na letre sebe mi ga kadi dinuma ati we dinu be kala bo biro la bitu woti we di afon lo ko dia ku kuno ani afani ko dia ku kuno akini ku woni sanambo wu ati wu do andi game ati we dinu na di wulu dia kwatunu dinu ti we se wulu dia longi ne la bitu anani dinu kila ka boye no le kala tere min sebe kadama ko kata di muuma kala dina ka hina mola alabo kala Muhammad ya be kala dinya ka bela de no sono ya alabo kala okay ana biala de no ko dala ya mitine dala ya matine ale be talo abe talo dunia kenya sule yimo bi careful yake konya e biate baden ko abunya fe biate baden ko adala ya fe ni mi hakisi akula ban ikati ayina kala dinya ka hina moni alula alabo kala Massache ya premier ministre amana to fani je senajira abe to ko de no place tine amama no katine hale abe to alo akumbe to alo ala dina kamo suti akabo mojo mu bisima alabo kala dina kamo suti akabo bo mama mu bisima alabo kala Muhammad ya be ala dina be la denu sono ya alabo kala ko mina timina woko Massache ni de no fiama woche lo bitu hali fo kada si Massache jele ya kula bana ani kada si de no jele ya kula bana inshallah nyala kasebi di moma
mo kate kuma wokoka kala dina ka hina mola alabo kala mo hamiya be kala dina kabela de sono ya alabo kala wate mi mo be mo wate be ba mo hami kala dina ka noya alabo kala di ala masahinande mo lameni mo na mina mena ala dina bere ko nyuma kabe di mo ma alabo kala kala dina kaka mo nya dalilule alabo kala kala kanaka mo ma dalilule alabo kala mo kunya kinge na be ala dina be la danu sono ya alabo kala mo ni alu fenfe numulu ala mena no numulu nati ala mena ko fe di ala masahinande kala dina kamo be la danu kuna di alabo kala mo kuma buila minde ko ka amu buki nona mo kuma buya minde ko ka amu no nyango ya toye amu no ju ya toye mo bo fala biala nyongo ino ya dara ya ufe mo fala biala mo nyongo mo nyo ya bunya ufe yallon alalina diama yallon alalina tadara ya wodiama tilana we fala sallallahu alaihi wasallam awe inna li hasada yakul al hasanati kama takulu naran hataba inna li hasada ay besawende ya babele bele mini kutinyono salama diye besawende ya babele bele mini kutinyono loli ladiye besawende ya babele bele mini kutinyono momandi diye besawende ya babele bele mini kutinyono molo bediye besawende ya babele bele mini kutinyono fanga madiye besawende ya babele bele mini kutinyono momandi diye made nafunyana ko besawende ya sumini we ya kul alele kwa ni duni kala ala sanat alele muni ya nyima ya duna kama aluna ko nyalema takuluna yako tawe fe duni kanyamima ala taba alo jarama yelo jarana den do jalan papa kala de kakinonga kataka lo we adama do nya bale we lo we nyini anyamano besawende ya iya bale bebe nyini aten biati ako dara ya mi fe halika ko beke o dara ya we wotena na tinyela kala dina kamo hamino ya alabo kala kunya sono ya ala dina kawe kamo ne alabo kala hajuji ako cin kala dina kawe kamo ne alabo kala di ala mo hami mo natala mema dunia ni kiyama wala kamo ne kala dina kawe kamo ne alabo kala min fani ni amo wala jani mo haki to wala mo dani dingami mo fana haki to wala ba masache bitu premier ministre min de muna fe yala a woche wobe wosemi obole bitu aha ko nyaabe to bitu masache jele ani fe la no woche wo wulu fi amale woche de bitu kala dinya kallo ma di moma alabo kala kala dinya kawobi amo haliyolo alabo kala min voni amina kala dinya kawe kamol alabo kala kala dinya kaka moni alu kamilu fe na alabo kala moye dunia fan kala dinya kawu fandi amone alula alabo kala moye natala mima herelo ngala kamone ala dina kawu herelati ya kadimo makatami ani duni wala alabo kala mo siana minyo ko juno ngala mo sutiama kala dina kamo sutiamu siango jo kinge na bema alabo kala mo la menila susu mo balika bola bene bela denum balika la menina ani mulu nati ala me awko ani anato la jenza mulu bulo ani akati ala jenza mulu mo bela denum balaka bola kala dina kabbe sara itawanina alabo kala kala dinya kabela denu sara itabare bebela alabo kala abade maleti yanobi kabalu no yake afe ni moni aludi ni mo balu no yaka ko wate sumina sibulo ngwe afe atoko Muhammad awal samuka kene ndi ala masahinande kala dinya minvani amina kaweke mulo alabo kala mo talawila kafoko mo natembe ne jiala dinga mindi yanu mo la wila to nyom balu no yalema ani fana ni kila mumadi ya hadisi kimili ama sallallahu alaihi wasallam ana famingala kafo baligi anni walau aya avec ay ndeme ne kila mumadi mademe kila ya sidila hali akata tere kulena haya kimbelelona watebe ikawanya famu munye ko iwokenye iwola semuma o kamu udinyauma minani be ka fialona watafia wonyafo moye biala welo mo fanani aka welo puke mo wo bere edition nyamima nemi do afala alumulu namena kala dinya kamo be bere abere nyumala alabo kala kana mo fo abere ila alabo kala dinya kamo kuna dia dunia ni kiyama alabo hajuja ko cion ala dinya kawe kamone alabo ala jana ma kala dinya kamone alu sutiama alabo
di ala masahina de mo bade mamilu tungana di ala dinya kala kana ka sutra ka hiyabu ala bo kala milu de sini dinga ke kala dinya fana ka wulu seyno kala tan ka sutra ka hiyabu ala bo kala numudu dan minna ilmu taqwa wal munafi ilmu mubarak kala dinya ka wedi mo ma ala bo kala mo kunyabe ala be sonoya اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم ربنا ارحمنا إنك أنت خير الراحمين اللهم ربنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا ادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك في عبادك الصالحين اللهم ربنا أعطينا جميع ما سألناك به في سر والعلان اللهم ربنا زدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم ربنا يا إلهي العالمين ويا موانس المستوسين ويا رب العرش العظيم ويا كاسف الهموم والغموم ويا قاد الحاجة أقضي حاجتنا يا مفرج الهموم أقضي حاجتنا وافرج همنا وغمنا اللهم ربنا إنا ببابك نكيف فلا تطردنا اللهم ربنا إياك نسأل فلا تخيبنا اللهم ربنا ارحم تضرعنا اللهم ربنا آمنا خوفنا في أوطاننا ودارنا اللهم ربنا والي أمورنا خيارنا اللهم ربنا لا توالي أمورنا شرارنا اللهم ربنا ارفع مكيتك وغضبك عنا اللهم ربنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا ادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك في عبادك الصالحين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين